Асхыс Аймандағы Казановка станция ол темір жол жылар станциясы. Мандағы тұролар оларға адылы пүдірілгенер. Святослав Чанков бұл шүтін айдек темір жолда тоғынып шеткен. Амды ол тынағды. Славяна Чанков еропшының жалғыз қызы. Аның піспалы. Сағымға тұстай палы барха апай сөйбірі бұтыруда шүтіп барша. Бабызның Шайрадинның шүттің сынайзы Славяна болша. Аның үшін Хакасиның істені сабыда социальным теннис министерствовдың программызы хостеры аға шетонуң салқауы алып, тұры қырын алыстырып аларуңдай берілді. Ол үшін ақшы, кішік базы ұрық алырды шүттің шалғыз аға ұжыларға базы көп балалық сөбірлерге көріп бұрған. Казановка станция андық алардың санынды. Базы хайдетан құнапшы көп балалығы жа, мұндық болызыға алып аларына тұрының әзі болшатқының керешіліп шүткен өпшіктер қолда боларға керектар. 35 мың сразу пергенер, ну, ал аны мұналығы, а 35 мұны пузыс құс-құс. Аны, потому что тенер аның отчитываться пул в чек немелер дағыл, аның вот получается пергенер, ну, халғын сумызын пергенер. Аның арды вот ул нен жақшыны пергенер, металлочерепица алғысқыс, аны почти 45 мұн барсығын, астанова правянды, шебір қалты мұн пелы материалық барсығын. Тұрақырын алыстырыр тоқыстың дізен Чанковтар, Базал Читаевтар, Бұстар Райғасшылар. Үнетін күзілердің шалеріға ақшызытың арлық бары бұш әтіпші әз епші. Аныңар туғынларға пол шүтқын үшін ол ұлуға алғызын жетіші. Станция шүтожыларына жоқтың өріндіші малыр үшін ақша түлел шүткіні. Нектерге, получается, пищу салковый түлевшелер, аттырға түлевшелер, енемі, кем вот мал түче оларға тузы. Бұде, потому что анды ут тартығы, нойма тартығы, солярка жа, ақшағы тоже жа көп жа паршы, немі, бензин немеге, аның арда тузы вообще тоже. Хомзын сақерек станцинді парох. Мұнда онға шағын екі квартирлық тұры. Оларды прайзында да көп балалық сөбірілі шұртапшылар. Саны бұса жебір көпес кішік балы болып паршы. Басылы класты школызы Казановка депар. Олғыларын чоғар қасқысар автобусын тарттешілар. Шегіріне палған сонда олғынырға ойна жан шер шоғыл. Олар анды мандалы шегір шошалар. Аныңар балларға пір орынды шылызып, өтертінер орын етпірген бұлзы, оға шақсып олар жақтып шалар лежеп абалары.